Pemerintah Kota Banjarmasin menggelar rapat koordinasi bersama sejumlah satuan kerja perangkat daerah terkait untuk membahas penyelesaian perjanjian kerja sama Pasar Sudimampir yang berada di kawasan Banjarmasin Tengah di ruang berintegritas Balai Kota Banjarmasin, baisukan Senin 12 Oktober 2020, karena ke depannya dapat mendongkrak pendapatan asli daerah Banjarmasin. Pemirsa, berikut habar nang lengkapnya. Sebenarnya sudah lama ulun sampaikan. Pemerintah Kota Banjarmasin menggelar rapat koordinasi bersama sejumlah satuan kerja perangkat daerah terkait untuk membahas penyelesaian perjanjian kerja sama Pasar Sudirapi nang berada di kawasan Banjarmasin Tengah di ruang berintegritas Balai Kota Banjarmasin baisukan Senin 12 Oktober 2020. Rapat dipimpin PLT Wali Kota Banjarmasin Hermansah didampingi Asisten 3 Setda Banjarmasin Ahmad Norjaya. Kegiatan ini juga dihadiri perwakilan Inspektorat, Disperdagin, Bakuda, Disperkim, Dinas PUPR, Bagian Hukum, Bagian Pemerintahan, Camat wan Lurah. PLT Wali Kota Banjarmasin Hermansah menegaskan permasalahan yang terkait perjanjian kerja sama pada lahan maupun bangunan di Pasar Sudirapi tersebut harus dicarikan solusinya agar bisa terselesaikan baik ketentuan yang mengikat antara pemerintah wan pedagang. Hermansah berharap perjanjian kerja sama ini bisa dicarikan penyelesaian wan solusinya dengan sebaik-baiknya, karena ke depannya dapat mendongkrak pendapatan asli daerah Banjarmasin. Tahun aja lagi, berapa bulan lagi kan ke 2021. Nah, ini perlu kita selesaikan, kita carikan solusinya. Jadi jangan sampai bahwa persoalan-persoalan ini kan kami nanti habis masa jabatan, kawan-kawan juga yang memasuki masa pensiun, jangan sampai meninggalkan masalah dan persoalan. Dan berharap ini bisa diselesaikan lah, dicarikan solusinya dengan niat baik kita untuk bagaimana juga satu sisi bahwa ini juga meningkatkan PAD kita, meningkatkan PAD kita, kemudian juga aset-aset kita, kalau nanti pemeriksaan BPK segala macam itu jelas status segala macam. Jadi yang oke lah, yang sudah belakang, kalau kita menyebutkan mungkin sampai sore rapat ini kada bisa selesai.